Ania la ketdin! Agudongak. Sika pay la ti makaammo ditoy balayko, Arnel, kaanakan. Agudongkayo a kasta ti badoyo, Auntie Elvie? Ania koma ti madi iti bado? Diay koma met pangruar a badoyo a ti isuotyo, Auntie. Naggayad dayta bidangyo. Agsarsaringgayad dita daga. Ania koma no nakabidangak? Awan bibiang dagiti tattao a makakita kaniak. Dikay koma masaer, Auntie Elvie. Ngem maymayat no diay napintas met a badoyo a ti isuotyo. Kasla mapankayo agsekkay ti dayta a langayo. Ehe, adu la amin dayta nga ibagbagam. Sa ket, dikay sa pay nagdigos, Auntie? Nagdigosak idi naminsan nga aldaw. Ania la ketdin, Auntie Elvie. Saan a gapu ta nagdigoskayo idi naminsan nga aldaw ket saankayon nga agdigos ita. Ay, saan a bali, a. Ta nagkawkawak met. Ania? Nagalas ti badom. Ay, annayko! Apay a kinaddelmo ti luppok, Auntie Elvie? Nagababa dayta badom. Makitkita dayta pusegmo. Daytoy ti uso ita, Auntie Elvie. Crop top ti awag iti daytoy a bado. Ay, nagalas. Kaska la manggargari iti lalaki. Imbag koma no napudaw dayta buksitmo. Auntie! Tuladem ti isusuotko a bado. Saan a makita ti gurongko. Diay ladapan ken tangan ti sakak ti agparparang. Ania? Ala, inka agpalda iti atiddog, Lorena. Nagkiting dayta shortsmo. Makitkitan dayta pingping ti ubetmo. Ania la ketdin ni Auntie Elvie? Ti la madmadlawna. Dimo latta ikaskaso ni antim nga Elvie, Lorena, anakko. Nagistrikto ni Auntie Elvie, Tatang. Dillawenna amin nga isuotko. Conservative ngamin ni antim nga Elvie. Isu a nabaket a nabalasang. Napilinto met. Kasta kadi, Tatang? Wen, anakko. Uppatkami nga agkakabsat, ngem isu laeng ti baak. Adda kadi met nagdaton ken ni Auntie Elvie, Tatang? Adu a ti nagdaton kenkuana ngem kinagurana amin ida. Apay ngay? Adu la amin kano ti asaasawa. Sakit la kano ti ulo. Ania? Wen, anakko, kagurgura ni antim dagiti lallaki nga umay agdaton kenkuana. Dayta ti rason no apay a nabaket a nabalasang. Ah, kasta gayam, Tatang. Nagbitter, isu a pinanawan dagiti lallaki. Aha, nay, ania ti ar-aramidenyo, Auntie Elvie? Umis-isboak, Arnel. Ay, unayen dayta a langayo, Auntie. Nakatakderkayo nga umis-isbo? Ania koma, ipangatok met ti paldak. Kayatyo a sawen, awan ti kuayo? Ay, dimon baliksen dayta. Ania ti ibagam aya? Ay, umayka padigguan iti sidaem, Auntie Elvie. Ania sidaen dayta, Arnel? Lauya a karne ti baboy, Auntie. Annan, kitaek man. Adtoy, Auntie. Na, nagtaba. Ay, diak kayat ti taba. Iyawidmo. Ania? Saan met unay a nataba, Auntie Elvie. Adu diay lasagna. Ay, basta, diak kayat ti adda tabana a sidaen. Dinengdeng met ti impadigom kaniak, Lorena. Wen, Auntie. Saluyot ken sitaw, sinagpawan ni Tatang iti tinuno a bangus. Ni kabagisko ti nagluto? Wen, Auntie. Nan, ramanak man. Pua! Ha? Oh, apay, Auntie? Hay, nagapgad! Nagadu ti buggoongna. Ania? Ay, diak kayat ti naapgad. Mangted iti sakit. Ay, napili ni Auntie Elvie, kasinsin Lorena. Pinadigguak met itay. Ngem dina ketdin kayat diay lauya a karne ti baboy. Napili a talaga ni Auntie Elvie. Kastan sa kano dagiti balasang a baket. Siguro a, kasinsin Lorena. Ay, kaasi met nga agmaymaysa ni Auntie Elvie idiay balayna. Mabalin pay met a makiasawa no kayatna. Napigsa pay met ni Auntie Elvie. Awan lat ammokon, kasinsin Arnel. Ay, nakasungsungit. Adda la bassit mangngegna. Masairen ti riknana. Sintirennanto metten. Dinak man kitaen a kasta, Pireng. Dotdotek dayta matam makitam. Na, Agngirsi ketdin. Nagalas ti rupam nga agngirsi. Kaska la nakangirsi a baboy. Napintaska latta, Elvie. Mita, ay. Annay ko, apay nga agsipatka ngay, Elvie? Diak kayat ti maawagan iti napintas. Nagseksika latta, Elvie. Mita. Annay ko manen, Elvie. Apay a sinipatnak manen? Saanak a seksi, Pireng. Ammom, Elvie, baroak pay la nga agingga ita. Ania koma? Inur-urayka ngamin. Ay, ay, ay. Dimo sawen nga agdatonka manen kaniak, Pireng. No la ketdi ta adda pannakabalinna, saan pay la a nagbaliw ti riknak kenka. Ay, dika kayat, Pireng. Ngem kaykayatka, Elvie. Isu ngarud a nagbaakak metten gapu kenka. Ish! Ania nga ish? Nabayagen a dimmaga daydi karibalko idi a nagdaton kenka. Ngem siak, sibibiagak pay. I'm waiting for your love. Lumayoka, Satanas! Lubayanmo ako! Ania? Nakitak met a nagsaritakayo ken ni Manong Pireng, kabagis Elvie. Ti awanan bain a laklakayan, ibagbagana manen ti ayatna kaniak. Aw, apay nga umisumka? Ania ngata no sungbatamon ti ayatna, kabagis? Total ket dikada metten nga agdadaton kenka ni Manong Pireng. Ay, diak kayat ti makiasawa, kabagis. Sakit laeng ti ulo dayta. Ay, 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 narigat ti matay a birhen, kabagis. Annay ko. Annay, kabagis. Apay nga agsipatka ngay? Dika la marabaken? Ha? Diak kayat dayta a rabakmo, kabagis. Ania koma no matayak a birhen? Nana Elvie, adda kadi papananyo ita? Awan. Apay aya, Kurdapi a? Umaykayo kano aglualo idiay balay, kuna ni uncle ko a Piring. Ania? Asino ti lualuak? Pasiam daydi Apong Agustina, Palasipas, Barabas, Mindas. Ay, imbagam metten ti nagatiddog a naganna. Wen, nana. Makaumaykayo kadi idiay balaymi nga aglualo? Ala, mabiit laeng ngarud, ta agpellesak, Kurdapi a. Nalpasen a nangan dagiti kakaduam a naglualo, Elvie. Inta met manganen. Ay, dinak man as-asitgan, sika, Pireng. Ammom, nagragsakak a nakakita kenka ditoy balay ti kabagianmi. Saan a sika ti ginagarak ditoy, Pireng. Lumayoka! Ay na, nagpintaska no agung-ungetka, Elvie. Sumardengkan! Diak kayat ti maawagan iti napintas. Nagseksika, Elvie? Maminsan pay, Pireng. Ulitem pay dagiti imbagam. Agpayso dagiti ibagbagak kenka, Elvie. Sika ti kapintasan a baket ditoy lugartayo. Talaga a dika sumardeng, a. Annay ko, kinugtaram metten ti, Ay, sus, ay, sus. Annay ko. Sorry. Diak inggagara a kinugtaran dayta. Pakawanennakon. Ay, ay, inigamam, Elvie. Ay, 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 sus. Diak napupuotan a naiggaman. Ania't katkatawaam, kabagis? Kua. Diak kayat a baliksen, kabagis. Ay, sumardengka nga agkatkatawa, kabagis. Ammokon no apay nga agkatkatawaka. Diak inggagara daydiay a napasamak. Agbagaykayo man ken ni Manong Piring, kabagis. Ay, pakpakawan. Sakit la ti ulo dagita a lallaki. Ania la ketdin, kabagis. Maymayat met laeng no adda katakanaynaymo iti biag. Naragsak ti adda asawana. Naragsak ti awan asawana. Maymayat, kabagis. Disnoganka, kayatmo. Ay, ay, ay. Ay, diak kayat, kabagis. Nasakit! Uncle, papananyo? Adda met imutmo a sabong? Innak armen ni Elvie. Ha? Armenyo ni Nana Elvie? Ket no nagsungit daydiay a baket? Kayatko ni Elvie. Nabayagen a panawen nga agdatdatonak kenkuana, Cordapia. Kasta kadi, Uncle? Wen, Cordapia. Agingga ita, mangnamnamaak latta nga ayatennak met ni Elvie. Ala. Lalaingenyo ngarud ti agdaton, Uncle Piring. Wen, Cordapia. Talaga a kayatko nga asawaen ni Elvie. Nagpuskol ta rupam. Nay, apay kadi, Elvie? Imbagak la ngaruden a diak kayat ti agpaarem. Diakon makiasawa. Ay, dimo sawen ti kasta, Elvie. Sungbatannakon ta agasawatan. Mandiak! Nalawa ti talonko, Elvie. Ay, awan bibiangko. Adda baboyko. Uray pay. Nalawa ti balayko. Diak pagan-ano. Adda urnongko, Elvie. Uray aniat ibagbagam, Pireng. Adda pay kaldingko, a. Uray. Adda lima a bakak, Elvie. Uray pay 10 ti bakam. Adda pay dua a nuangko. Uray pay. Adda aso ken pusak. Pumanawka! Dika kasapulan, Pireng! Ha? Agungetka metten, Elvie. Lumayoka, Satanas! Ha? Sino ti nangrabaw kaniak? I love you, Elvie. Ha? Pireng? Kayatka nga asawaen, Elvie. Ay, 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 dinak agngad, Pireng. Pumanawka dita rabawko. Ay, nagdagsenka! Ha? Ay, sika kadi dayta, Auntie Elvie? Oh, apay a nasdaawka a nakakita kaniak, Lorena, kaanakan? Nagkiting ti shorts mo. Ken nakasuotka iti crop top. Agparparang dayta pusegyon. Ay, bagayko kadi met laeng ti suotko, kaanakan? Uy, oo, wen, Auntie. Bagbagaymo. Nagpudaw gayam ti gurong ken pusegmo. Agyamanak, kaanakan. Sadino ngay ti papananyo ita? Ay, mapanak idiay balay da Pireng. Innak agpaasawa. Ania? Sino ti, ha? Elvie? Wen, Pireng, siak ngarud. Ay, nagpintaska metten, Elvie. Atiwmo payen ti balasang. Nagadu pay laeng a saom, Pireng. Ay, asawaennakon. Ha? Wen. Talaga nga asawaenkan. Ay na, nagganas met gayam. Kayatkon ti makikallaysa kenka. Nalpasen ti kallaysata, Pireng, humabolta pay, bareng makaanakak pay. Wen, Elvie. Ania pay la ti ar-aramidem, ay? Maragsakanak, Elvie. Kamaudiananna, agasawata met laengen. Addan nagbanagan ti inar-aramidko kenka. Ania la ketdin? Agsaoka pay laeng. Itay pay nga agur-urayak. Wen, Elvie. I love you, Elvie. I love you too, Pireng. Ay. Ala, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan. Nabaketan a Balasang. Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Kumusta, anakko? Baknang kadi diay immay nagdaton kenka? Saan, Tatang. Jobless. Awan trabahona. Ay, saan a mabalin. Diay baknang a lalaki ti piliem, tapno bumaknangka met. Awan, Tatang. Awan serserbi ti kinapintasmo no agtinnagka laeng iti marigrigat a kas kadata. Wen, Tatang, dikay madanagan. Ta adu pay ti umay agdaton kaniak. Basta, lalaingem ti agpili, Jeannie, anakko. Nasken a makatumpongka iti baknang a pakiasawaam. Saan kadi pay a nakapili ni Jenny kadagiti lallaki nga agdatdaton kenkuana, kabagis? Pasig met a mamirmiraut dagiti agdatdaton kenkuana. Di koma baknang a, tapno bumaknangkaminto met. Ay, agraraman. Ammom ngarud no baknang wenno saan di agdatdaton ken ni Jenny. Maammuan dayta babaen iti panagkawkawes, kabagis. Nagkapuykan a mangilasin iti baknang ken saan. Mabiit man laeng. Nakapelleska met, sadino ti papanam? Napintasak kadi iti suotko, kabagis? Nagalas. Ania ti nagalas, kabagis? Kaska la uleg a nag-lipstick. Ania? Naimbag nga orasmo, Tata. Naimbag nga orasmo met. Ania't maipaayko kenka? Siak gayam ni Brenda. Ay, este, Brando, Tata. Kayatko ti agdaton ken ni Jenny nga anakyo. Ha? Agdatonka ken ni Jenny, kunam? Wen, Tata. Kursonadak ni Jenny. Kasano a naam-ammom ni Jenny nga anakko, Brando? Naam-ammok iti Facebook, Tata. Wen a, ngem saanka met a lalaki, Brando. Tomboyka met. Uray no maysaak a tomboy, ta napudno met ti panagayatko ken ni Jenny nga anakyo. No kas pangarigan ta kayatnak, diakto pulos paldangen. Ayatek iti agnanayon. Adda kotsem? Ha? Awan, Tata. Ay, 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 ay. Agawidka ngaruden no awan kotsem. Saanka a kayat a para iti anakko. Pimmanaw met a dagus ni Brando, Tatang. Pinapanawko, ta awan met kotsena. Ania? Napanglaw met laeng daydiay a tomboy. Isu a saan a maikari kenka. Tatang. Langlangana pay laeng ket awan kukuartanan. Sa maysa, diak kayat ti tomboy nga agdaton kenka. Diak pay la nakasarita a naimbag ni Brando, Tatang. Uray pay, diak kayat ti tomboy a para kenka. Diay makiipaay iti anak ti kayatko. Tatang. Ania koma ti ipakan kenka diay tomboy? Sa maysa, saan nga aglanglanga a baknang. Diakto pay kayat ti panagruprupana. Kasla agruprupa nga alutiit a naipit iti ridaw. Ay, dika unay agpilpili para ken ni Jenny nga anakmo, kabagis. Diay baknang ngarud ti kayatko, kabagis. Ania la ketdin, kabagis. Narigat ti napili la unay. Ta amangan no makapili iti kuggangay ni Jenny. Isu nga agpili tapno saan a makapili iti kuggangay. Dimo man ipadpada ti bagim a kuggangay. Ay, so, saanak a kuggangay, kabagis. Bagbagaykonto pay ti make-up ko. Maysaka met, kabagis. Addaka laeng ditoy parangan ngem naka-make-up ka pay. Imbag koma no bagbagaymo ket saan met. Ania? Kaska la na-make-upan a bangkay. Ket adda napilimon kadagiti agdatdaton kenka, Jenny, kaanakan? Awan pay ikit. Saan a kayat ni Tatang dagiti napanglaw nga agdatdaton kaniak. Apay a ni tatangmo ti agdesision para kenka, kaanakan? Sika ti rumbeng nga agpili no asino ti kayatmo kadagiti agdatdaton kenka. Ikit. Dimo ikaskaso ni tatangmo, kaanakan. Sika ti agpili iti pakiinnayatam. Naimbag nga orasmo, Tata. Naimbag nga orasmo met, Barok. Kuyaw. Siak ni Frank, Tata. Kayatko ti agdaton ken ni Jenny nga anakyo. Kasano a naam-ammom ni Jenny nga anakko? Naam-ammok iti maysa a parke, Tata. Imbagana ti address-na kaniak, isu nga immayak. Ania't naganmo itayen? Imbagak itayen ti naganko, Tata. Ulitek lattan nga ibaga. Siak ni Frank. Taga-anoka, Frank? Taga-Kabangibangak la nga ili, Tata. Adda nalawa a dagam? Ay, awan, Tata. Ay, pumanawkan, Frank. Saan a sika ti kayatko a para iti anakko. Ania? Apay a pinapanawyo a dagus ni Frank, Tatang? Diak kayat daydiay a lalaki. Awan dagana ken marigrigat. Tatang? Ken saan a guapo. Kasla kalding a tammi. Alla ni Tatang, adda aya met saan a tammi a kalding? Tammi met amin a kalding. Basta, diak kayat daydiay a Frank a para kenka. Asino ngarud ti kayatyo a para kaniak? Diay baknang ken addaan iti nalawa a daga, di kotse, kasdiay ti kayatko. Tatang. No adda umay agdaton kenka, piliem tay lalaki a kayatko a para kenka, ha? Diakto kayat nga agrigatka. Isu a piliem tay adu ti kuartana. Kumusta, Jenny? Sungbatam kadin ti idatdatonko nga ayat? Kua. Sungbatannakon, Jenny. Ay-ayatenka unay-unay. Ha? Adda natinnag a kaserola iti kusinayo, Jenny. Dimo lattan ikaskaso, Brando. Nagkallong man ngatan diay pusami. Kasta kadi? Ulitek nga ibaga, Jenny. Ay-ayatenka unay-unay. Sika laeng ti, ha? Ay sus, amangan no inibusen diay pusa ti sidaenyo, Jenny. Ha? Sa! Sa! Pusa! Pumanawka! Nagalaska a pusa! Ay, agawidakon, Jenny. Apay ngay, Brando? Kasangsangpetmo laeng a. Siak sa met diay pusa nga ab-abugen ni tatangmo. Rabrabii la ngaruden, addaka pay la ditoy, sika a pusa. Kaska la al-alia a pusa. Agawidak a talagan, Jenny. Baliwakto laengen ti umay ditoy balayyo. Ala, pumanawkan, sika a pusa. Dika nagsubsubli. Ala, agan-annadka ngarud iti panagawidmo, Brando. Sabong para kenka, Jenny. Agyamanak, Frank. Saan pay a natay ti anakko tapno sagutam iti sabong? Truck. Frank ti naganko, tata. Saan ket a truck. Ay, wen gayam. Frank ti naganmo. Wen, tata. Nalipatanyo manen ti naganko? Jenny, agudongka ket papanawemon daytoy a lalaki. Eh, tatang. Agtignaykan a. Sika met a lalaki. Pangaldaw nga umayka agdaton. Tata? Wenno, panggepmo ti umay makipangan ditoy balay. Isu a pangaldawka nga immay, a. Tata. Go away! Awan ti ipasidami kenka. Ay na, kunam lan asinoka a mangpapanaw kadagiti agdatdaton ken ni Jenny, kabagis. Ay, dimon pakibiangan ti ar-aramidek, kabagis. Diak kayat dagiti agdatdaton ken ni Jenny. Nagpapangitda, ken saanda a baknang. Naglaingka nga aguyaw, kabagis. Apay, guapoka aya? Ay na, diakon baliksen ti kayatko nga ibaga tapno saanka a masair, kabagis. Dika koma aguy-uyaw, ta dakes dayta. Pudno met amin nga ibagbagak. Ania la ketdin ni kabagis, ikalinteganna latta ti bagina. Dakes ti aguy-uyaw kunak, ngem ipilitmo latta. Inton kuan, ginuradakan dagiti agdatdaton ken ni Jenny. Gumurada latta, a. Ania koma ngay ti bibiangko? No koma ta baknangda, awan parikut kaniak. Awan pay nasayaat kadagiti agdatdaton ken ni Jenny nga anakko, kabagis. Apay a nakunam dayta, kabagis? Nagmumursingda. Kasla awan makmakanda. Marigrigatda pay ngem marabutit. Ania la ketdin ni kabagis? Kunam lan nagbaknangka no agsasaoka. Agpayso met ti ibagbagak, a. Awan serbi ti kinapintas ni Jenny no saan a baknang ti pakiasawaanna. Ay na, kabagis, dimon arapaapen dayta. No la ketdi ta napudno ken addaan natalged a trabaho diay lalaki, mayaten. Tukak! Ania tukak? Uray mabaakan ti anakko, basta saan a dagiti marigrigat ti pakiasawaanna. Ania? Siak ti agpili para kenkuana, tapno saanto nga agrigat. Asino dayta sangailim, anakko? Ni Jerry, tatang. Isu kadi ti akin kotse dayta nakaparada dita parangan? Wen, tatang. Agdatdaton kadi kenka? Wen, tatang, agdatdaton kaniak ni Jerry. Ay, sugbatam a dagusen. Langana ti baknang. Kitaem ti sapatosna, oh. Oh, branded. Ha? Uray ti kallugongna, oh. Branded. Tatang. Uray ti pantalonna, oh. Branded. Ha? Kasano ti pannakaammoyo a branded dagiti suotna? Ammok ti mangkita iti branded ken saan, anakko. Sugbatam a dagusen. Tanay, sayang dayta a lalaki. Ngem tatang, diak kayat dayta a lalaki. Ay, danga, adda kotsena ken napintas ti sapatosna. Isun ti pakiasawaam. Tatang. Ay, guraenka no dimo patien ti kayatko. Makiasawakan, tanay, bumaketka metten. Siak man ketdi ti makisarita kenkuana. Ay, kayatnaka ti anakko, Jerry. Sungbatannan ti datdatonmo nga ayat. Tatang, ania kadin dayta nga ibagbagam? Agpayso kadi ti imbaga ni tatangmo, Jenny? Ha? Kua. Wen kano, ay-ayatennaka met ti anakko. Tatang. Manipud ita, agayan-ayatkayon ken ni Jenny nga anakko. Ay na, maragsakanak ngarud no kasta, tata. Ay, baro, kukuakon dayta napintas a sapatosmo, wen? Ha? Ibatimon, ta agsakasakaka laengen nga agawid. Saan a bale ta baknangka met. Ania? Guraennak met ni tatang no agpiliak pay iti pakiasawaak, anti. Isu a sinungbatak lattan ni Jerry. Ket kayatmo kadi metten daydiay a lalaki? Wen lattan, anti. Makiasawaakon ken ni Jerry. Adda latta kenka dayta, balasangko. Sabagay, nahustuanka metten iti tawen. Agin-innayatkayo la ketdi ken ni Jerry. Masursuro ni ayat a kunada, Auntie. Karruba, baknang ti pakiasawaan ti anakko. Adda kutsina. Makitayo dayta balaymi. Agbalinto a mansion dayta. Palawlawakto iti alad ti mansion. Tapno saankayo a basta makaasideg. Ay, pasikat met a laklakayan. Wen pay, Sob, pasikat met a laklakayan. Saanak nga agpaspasikat, kakalugaran. Umay ita dagiti dadakkel ken kakabagian ni Jerry, ket tinungenmi ti kallaysada. Sigurado a mapunno iti lugan ti paraanganmi. Ay, kasta aya. Ay, kasta aya, Tata. Wen, dagitinto agkakangina a luglugan ti agparada no madamdama ditoy paraangan, ta baknang ti pakaikamangan ni Jenny nga anakko. Maawiskayonto amin inton kallaysada, ta sigurado nga ingrande. Apay ngay? Nagadu metten a kuliglig ti nagparada dita paraangan, Jenny. Ha? Wen nga agpayso, Tatang. Pasig a kuliglig ti simmangpet. Asino ngay dagita? Naimbag nga orasyo, Tata. Jenny, kakuyogkon da Tatang ken Nanangko, kasta metten kadagiti kakabagiak. Ha? Apay ngay a kuliglig metten ti naglugananyo, Jerry? Ayan ngay diay kotsem? Ay, kua, saanko a kotse daydiay, Tata. Kukua ti amok, binulodko laeng. Ania? Ay, saan a mabalin. Umayko asawaenen ni Jenny, Tata. Eh, saan? Pumanawkayo. Impagarupko no baknangka. Ania? Awan met dakesna no makiasawaak ken ni Jerry? Ania? Ngem kababain, imbagbagak kadagiti kakalugaran a baknang ti pakiasawaam. Basolyo, Tatang. Imbabainyo met laeng ti bagbagiyo. Ania? Ay, dikay madanagan, Tata. Uray no maysaak laeng a driver, kabaelak met a biagen ni Jenny. Ay, kababain daytoy nga inaramidko. Kababain! Ala, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan. Napili ni Tata. Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Ay, nagadaw ti linabaak. Awan pay tumulong met kaniak. Siak la ngaruden ti naglaba. Siak pay ti mangsusuon iti batia a naglaon iti nagadu a linaba. Wah! Ay, ay, panggisapataw! Ay, matinnagen ti batia! Ay, natinnag nga agpayso ti batia, Belen. Ay na, ay, ay, basolmo! Ay! Annay ko, napusinsan ti ngipenko. Talaga a pusiek amin dagiti ngipenmo. Ay! Ay, annay ko manen, Belen. Uston, nagdaran ti bibigko. Ah! Narugrugiten dagiti linabaak. Ala, pidutem amin dagiti lupot ket inka uliten a gawgawan, Nanding! Wen, bakay. Ay, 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 annay ko. Nagsakit ti dinanog ni nanangyo, anakko. Ay, ket basolyo met laeng a, Tatang. Apay ngamin a kigtotenyo ni Nanang ket ammoyo la ngaruden a nalaka a makigkigtot? Nabangkingsan ti pangak. Diak sa metten maingalngal dagiti ngipenko. Ania la ket ni Tatang. No kigtotenyo pay maminsan ni Nanang, amangan no saan la a danog ti maramananyo. Aha. Amangan no kugtarannakay pay. Ket addan a nasakit ti kugtar, ngem ti danog. Malutluton ti pinakbet. Ramanak man ketdi no naimasay. Ay, mayaten. Nagnanam. Kalubakon ti kaserola. Mangantayo, baket! Ay! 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 Naiballangan ti lutlutuem, Belen. Ay! Ay, basolmo! Ay, annay ko! Apay nga agsipatka ngay, Belen? Awananka iti bain, Nanding. Sayang ti linutok a sidaen. Kinigtotnak ngamin. Ay, diak inggagara, baket. Sorry. Sorry ta rupam. Ala, akupem amin dagita naregreg a masida, ta sidaem amin. Dilpatam dayta sabaw a naibelleng. Ay, nalabaska met, baket. Saanak nga aso tapno dilpatak dayta sabaw a naibelleng. Sordoka met ngamin, Tatang. Ania ngay ita? Naibelleng di sidaenyo koma ken ni Nanang. Basol met la ni Nanangyo a. Apay koma a basol ni Nanang? Ket dakayo met ti nangkigtot kenkuana. Naglaka a makigkigtot. Dinamagko laeng no nakaluton, nakigtot a dagusen. Ammoyo la ngaruden a sisiluken ni Nanang. Naglaka a makigkigtot. Ala, mangtedka ketdin iti sidaen ta nay, mabisinakon. Mabiit laeng ngarud, Tatang. Innak mangala iti sidaenyo idiay kusinami. Apay, kabagis, nakamisuotka met nga immay ditoy balay. Ay, sayang. Sayang a talaga. Ania ti sayang, kabagis? Sayang diay sidaenmi, ta naibelleng laeng. Ania? Kinigtotnak ngamin ni Nandeng, isu a daydiay. Nasagidko diay kaserola a naglaon iti pinakbet. Ania la ketdin aya? Sutilto met a namimpinsan ni Bayaw Nandeng. Saan laeng a maminsan, kabagis. Masansan. Ania? Kagurgurak pay met ngarud ti kasdiay nga ugalina. Wenno agkabawen ni Bayaw Nandeng, kabagis? Saan pay nga agkabaw. Napigsa pay ti memoriana. Ugalina a talaga ti mangsurdo kaniak. Ay, ikkannak man ketdi iti sidaek, anay. Mabisinak unayen, kabagis. Ay, agyamanak ta nakapanganak met laengen. Imbag la ketdin ta adda pay sidaen da kabagisko. Ay, kartingak man pay ti magna tapno darasak a makaawid. Manglintegakon ditoy irigasion. As-asideg ditoy a pag- Baket? Ay, ay, matinnagakon iti irigasion na! Ha? Ay, nagdaypka metten dita danum, baket? Ay, awananka iti bain, Nandeng. Ay, arayatennak! Diak ammo ti aglangoy. Ay, wen, baket. Ay, kumpetka iti imak. Kartingam! Apay, Nanang? Malamlamingkay met, ay. Ay, awanan bain. Asino ti patnyo? Ni tatangyo a, Pepe, anakko. Kinigtotnak. Isu a naipisokak idiay irigasion. Ania? Ay, surdo ti awanan bain a laklakayan. Kanayonnak a kigtoten. Ania la ketdi ni Tatang? Kaykayatna kay a sursurduin. Saan laengen nga agparparang kaniak ni tatangyo. Ta talaga a makaraman kaniak. Dikay pay agaw-awid, Tatang. Apay, anakko? Gubat la ketdi ti mapasamak no agawidkayo. Asino koma ti aggubat? Delikadokayo ken ni Nanang, Tatang. Surdokay ngamin. Agasem, ta naipisok idiay irigasion ni Nanang gapu iti panangkigtotyo. Ay, rabakko laeng daydiay, Pepe, anakko. Diak met namnamaen a tumpuak idiay irigasion. Nagpanatengen gapu iti dayta nga inaramidyo. Prank laeng diay inaramidko. Eh, ania a prank? Daytay ngay mabuybuyak idiay YouTube. Padpadasek laeng met nga i-prank ni nanangmo. Daydiay manen ni Belen. I-prank-ko manen. Nalaka la ngamin a makigkigtot ti asawak. Adda iggemko nga ay-ayam nga uleg. Ipurruakko kenkuana. Kitaek man ti reaksionna. Aginayadak a magna. Inayad. Adda ita, asidegakon kenkuana. Ipurruakkon daytoy ay-ayam nga uleg. Ay, uleg! Ay, uleg! Nagdakkel nga uleg! Ay, ay, matayakon! Matayakon! Saanka pay a matay, Belen? Ay-ayam laeng dayta nga uleg. Awananka iti bain. Annayko, nagsakit ti danogmo, Belen. Innak alaen diay buneng, ket tenka laengen. Ay, taray, Nandeng, taray! Ay, buisit daydiay a lalaki. Apayen, kabagis, aniat mapaspasamak kenka? Adda met imetmo a buneng. Sapsapunek ni Nandeng, kabagis. Kayatko a Ania? Ay, saan a, kabagis. Dimo ar-aramiden dayta. Surdo ti awanan bain a laklakayan. Ania ngamin ti napasamak aya, kabagis? Pinurruakannak iti ay-ayam nga uleg, kabagis. Ay na, nagbutengak ta impagarupko a pudpudno nga uleg. Ania la ketdin aya ni bayaw? Surdo a talaga. Ammona la ngaruden a managbutbutengak, butngennak pay laeng. Apay nga aglemlemmengka ditoy balay, Tatang? Ay, nanangmo, Suneng. Ania manen ti inaramidyo aya, Tatang? Rinabakko laeng met, ngem tagak metten. Ay, ania la ketdin aya, Tatang? Sardenganyo ngamin a rabrabaken ni Nanang. Ammoyo la ngaruden a managkigkigtot. Ay, basta, dimo ibagbaga nga addaak ditoy balayyo, a. Ay, agawidkayo ketdin, Tatang. Urnosanyo ti bagbagiyo. Ay, diak kayat ti agawid. Kabutbuteng ni nanangyo. Ammoyo met gayam nga agbuteng. Ngem apay ngarud a rabrabakenyo ni Nanang? Nagtadem diay buneng nga iggemna. Sigurado nga agbalinak nga al-alia no matag-ak. Itaynaka pay a sapsapulen ni baketmo, Pare Nandeng. Diak pay la kayat ti agawid idiay balay, Pare Tomas. Nay, apay ngay? Pagbalinennak met a corned beef ni Belen. Ania? Ay sus, delikado ngarud no kasta, Pare Nandeng. Ay, talaga a delikado, Pare Tomas. Isu a ditoyak pay la paraangam, wen? Ay, wen, Pare Nandeng. Sika latta ti makaammo. No agdamag ni Belen no sadino ti ayanko, ibagam a dinak nakitkita. Wen, Pare Nandeng. Nagkalma kadi ni nanangmo, Pepe, anakko? Wen, Tatang, nalamiisen ti ulona. Saanen nga agpungpungtot? Saanen. Awanen diay bunengna? Awanen, Tatang. Ayos ngarud. Isu nga agawidkayo. Dinak a nakaguran ni Nanang. Ngem siguradoka, saanen a napudot ti ulona? Saan kuna la ngaruden. Nakaluton sa pay iti pangaldawanyo. Kasano nga ammom, anakko? Naggapuak idiay balay, Tatang. Ala, agawidak ngaruden. Saan met gayamen a napudot ti ulona. Awanen ti parikut. Yahoo! Simmangpetakon, Belen, baket! Nasayaat ta simmangpetkan. Annayko, nagsakit ti danogmo, baket. Daytoy pay. Huston a, nagsakit. Annay, nabettaksan ti matak. Ay, annayko. Bettakek pay ti matam! Saanakon a makakita. Ay, kunak man no saankan nga agung-ungay. Ha? Nagkuna kenka a saanakon nga agung-ungay? Ha? Ni Pepe nga anakmo, naggapu kano ditoy balay, ket adda pay kanon indasarmo a pangaldawan. Saan a naggapu ditoy ni Pepe. Diak pay nakitkita daydiay nga anakmo. Ania? Ay, ay, ay! Nagdadakkel ti black eye mo, Tatang! Ay, sinalbagka, Pepe. Kunam kaniak a saanen nga agung-unget ni nanangmo. Kitaem man ti inaramidna kaniak. Dandani naisina ti ulok. Kua? No saanak a nakalisi, amangan no napusi aminen a ngipenko. Awan ti dakes nga intensionko, Tatang. Kayatko laeng nga agurnoskayon ken ni Nanang. Kitaem man ti inaramidna kaniak. Dandani diakon maibulagat dagiti matak. Kasano ngay, Pare Nandeng? Dikan makaawid idiay balayyo? Saanen, Pare Tomas. Kasanoka ngaruden? Diak ammo. Sapay mabisinakon. Pasensiakan, ta saanka a mapakan ditoy balayko. Apay ngay, Pare Tomas? Saanak ngamin a mangmangan, Pare Nandeng. Ania? Di pay ket mataykan no dika mangmangan. Basta, awan ti pakanko kenka. Inayad laeng, Nandeng. Dika agparnuay iti uni tapno makastrekkan idiay kusina. Ay, sapay nasipnget. Nalabit a nakaturogen ni Belen. Dina madlaw ti aramidek. Ay, innak agkallong idiay kusina. Ay, diaske! Nasagidko ti tugaw. Naguni ketdi. Addaka dita, dita! Ha? Ay, nakaringen ni Belen. Amangan no umay dita, huy. Addaka dita, dita, kunak! Ay, miaw! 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 Ayos. Ipagarupna la ketdi a pusa diay nagmiaw. Nagulimeken ni Belen. Ituloyko ti mapan idiay kusina. Ay, salbag. Awan met naluto a makan ditoy kusina. Awan karga dagiti kaserola. Sapay mabisinakon. Agtatakaw! Annayko, annayko, siak daytoy, Belen. Ay, annayko. Ha? Nanding? Wen, Belen, ay, siak daytoy. Dinak koma panguren iti palanggana. Ha? Adda basolmo kaniak. Isu a daytoy pay ti palanggana. Annayko, huston, Belen, pakawanennakon. Apay nga inruarmo dagiti badok, Belen? Pumanawkan! Dikan kasapulan, Nanding. Ay, pakawanennak kadin a. Rabrabakenka laeng met idi. Prank laeng daydiay. Kasta gayam a. Ti ammom ngata ket saan a makapasair ti ar-aramidem kaniak, a? Pakawanennakon, Belen. Agbalbaliwakon. Dinakon papanawen ditoy balay. Magdusaka, Nanding. No ania ti inaramidmo kaniak, isu met ti aramidek kenka tapno agnakemka. Ha? Ay, pakawanennak kadin a, baket. Saanen a maulit daydiay. Talaga nga agsingsingpetakon. Ala, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan. Prank! Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Isagani Bolieser. Isagsagut kadakayo ti Danmark's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. O ania, kumare? Umayka kadinton bigat idiay plaza a maki-Zumba? Wen a, kumare. Awan met ti trabahok inton bigat. Saankami pay met nga ag-record iti Ania La Ketdin isu a nawayaak. Nasayaat no kasta. Tay kausmo sarem a, saanmo a liplipatan. Diay pang-Zumba talaga. Wen kadi, kumare. Nakasagana a diay kawesko nga usarek. Okay. See you tomorrow morning. Agawidak metten, ta innak aginana. Wen, kumare, ta ne, madlaw a nabambannogka. Ay na, nagmayat daytoy video tayo a nag-Zumba, kumare, kitam. Kitak man? Oh, ata ita, buyaem ngamin a. Apaw, mayat a. Aggigiddan ti moves tayo. Siempre, siak ti nangisuro, isu a mayat ti panagigiddan tayo. Ay, wen a. Ipostkonto man daytoy iti Facebook ko. Nagmayat ngamin ken. Uray kaskasano, ket adda met ti nagbaliwan ti bagbagitayo, ania? Nangruna kenka. Ha? Wen man. No ti sigud a pammagim ket naglukmegka, ita, medyo nagbawas bassit. Siempre, adi! Ikaw ba naman ang mag-Zumba nang inaldaw? Ken maysa, likliklikak ngamin ti mangan ti adu a rice. Iwas carbs ba? Ay, ket wen a, tapno adda serbina a sumalumbaka iti binigkat. Bigbigat, ngem busy ka iti cellphone mo, baket. Buybuyaek man daytoy impost ni Bading iti Facebook, lakay. Ania ngay dayta? Ti panagsumbasumbada iti binigat idiay plaza. Ha? Kasla kayatko met ti makisumba kadakuada, lakay. Ay, ket wen a, baket. Nasayaat man dayta a napanunotmo. Ha? Bareng maksayan man met dayta tabam a kasla kua. Ania man dayta ibagbagamon? Ket wen met. Pudno met ti ibagbagak, baket. Saan aya? Nasayaat a napanunotmo ti makisumba tapno adda met aramidem. Ania? Saan a tay addaka laeng ditoy balay nga agselselpon iti agmalmalem. Maksayan pay dayta lukmegmo. Nasayaat ta nagsabatta, kumare. Oh, apay, kumare? Nabuyak ngamin ti impost mo iti Facebook a panagsumsumbayo kada Donna. Nagganas nia? Wen ngarud, umayak man met. Ha? Are you sure? Sika ketdi met, insultuennak pay laeng. Saanka met nga in-insultuen, kumare. I'm just assuring, you know. Sika talaga. Ala, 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 ala. Kaanoka ngarud nga umay idiay plaza? Ket sika man, no kaano ti ibagam nga aldaw, ta anytime ket available-ak met. Addaak laeng idiay balay. Okay. Since tomorrow is Sunday, no Monday lattan. Umayka iti alas 6 iti agsapa, ha? O, sige. Makitkitam met ti ipo-post-ko iti Facebook, ania? Isu nga ammomo no ania ti nasken a kawes. Saanka nga agdaster, a, ta awan ti nakadaster nga agsumba. Apay dagita kawesmo? Ilabak lakay, ta usarek inton bigat. Ha? Apay, makisumbaka met, ay? Wen, nagsaritakami ngamin ken ni Bading idi kalman, ket nakunana kaniak nga inton bigatak a mapan. Kasta kadi? Ket wen a, ala man. Ne, apay a kasla karkaritenna? Saan a kasta. Talaga nga I'm challenging you, baket. Kitaek man no makisayan ita lukmegmo. Mangas-asarka pay laeng. Pumanawka man ditoy. Isturboka iti ar-aramidek. Pumanawka! Ay na, apo! Kunak la ketdi no asino ti naglukmeg a masabatko. Sika met gayam, Cecil. Ania? Kasla nakabutbuteng metten ti langak iti kasta a reaksionyo, Tata? Ha? Ay, kua, saan met a? Saan a talaga, ta uray nalukmegak, napintasak met. Wen met ketdi a. Ket sadino ngay ti papanam? Nagsapaka metten. Mapanak idiay plaza, Tata. Mapanak makisumba. Ania? Makisumba? Wen, ania ngay ti nakakatkatawa iti imbagak ket makisumbaak kunak? Ay, awan met ketdi a. Makaisimak laeng met. Ala a, inka, bareng makisayan dayta tabam. Ania? Ay, salbag ketdi. Ne, apay ngay, kumare? Makabannog met gayam ti agsumba. Sika ketdi man. Agdadamoka la ngamin, isu a kasta. No mairuamkanto, mayaten. Urayak la nabisinan a nagsumba, sika. Ay, unayen. Ania ti bagbagam, kumare? Ti kunak, makabannog met gayam ti agsumba. Ania la ketdin? Ita laeng dayta, no inaldawen, mayat. Ma-exercise-ka iti husto. Ay, mabisinak man. What? Nagling-etka laeng, mabisinka a dagus. Ket wen. Sika met ni bisbisin. Ay, ket ala a, ta nalpastayo metten a nagsumba. Uray umunakan nga agawid. Sumarunokami ken ni Donna. Wen, kumare. Umayka inton bigat, wenno? Ket umayak a, apay ketdi a saan? Okay. See you tomorrow, kumare. Ay, unayen dayta a ling-etmo, Cecil. Naggapuam aya? Ay, naggapuak idiay plaza, nana. Ah, napanka nakisumba? Wen, nana. Hay, urayak la nabisinan a nagsumba. Makapabisin met gayam, makabannog. Ala, mayat dayta tapno agbawas met bassit dayta tabam. Ilakuannak man ketdi iti Coke, nana. Tay miss mo. Miss ko na siya. Char! Ania? Ay, kagapgapum a napan nagsumba. Sa ita, Coke ti inumem. Mabalin met a danum. Ni nana met. Ilakuannak wenno innak gumatang iti sabali. Ala. Ala man laengen. Mano ngarud a Coke? Umdas aya kenka daytoy nagbassit a plastik? Wen, nana. Ania la ketdin aya? Ken ikkannak metten iti dua a biskuit. Tay man overload, ta ne, mabisinak a talaga a napan nagsumba. Ay, makabannog met gayam ti agsumba, lakay. Kunam dayta, ta damom ti mapan, baket. Kanayonem ngamin a, tapno mairuam dayta bagim. Ha? Ania't ammom, no daguska a kumuttong? Ania? Nagmayat metten ti panagling-etmo. Ay, wen ngarud, urayak la nabisinan idiay plasa. Nakalutoka kadin iti pammigat? Ay, wen a. Itayak pay a nakaluto, ken nanganakon a. Ta saanka metten a mauray. Innak man ngarud mangan. Mabisinak a talaga. Ha? Nagadu ti inlutok itay a sidaen. Ken maysa, bassit laeng ti sindak. Adu diay nabati. Ah? Apay? Diosko! Naibusmo amin daydiay? Sa pay nagadu a taba? Ay, unaykan, Emilio. Kunak la ketdin no ania. Parikutmo ti sidaen, ket makan ngarud. Ken maysa, nabisinanak a napan nagsumba. Isu a nayadok ti nakanko a rice ken sidaen. Makapakigtotka met, Cecil. Adu daydiay, ngem inibusmo. Adu nga ibagbagam. Ania serbina ngay dayta panagsumsumbam no kasta met? Ania la ketdin? Unay met dayta a panagang-angesmo, kumare. Nagpipigsa. Wen ngarud. Ay, makabannog a talaga. Nakamanoka ngaminen nga aldawmo ita, kumare? Ket no dua a lawasen nga umayak makisumsumba. Kasta aya. Ala, itultuloymo laeng, mare. Makitamto met laeng ti resulta ti bannogmo no bumaybayag. Ay, mabisinak man. Unayen ti kastoy. Tunggal malpastayo nga agsumba, mabisinak. Ket ala a, umunakan, kumare. Aginanakami laeng ken ni Donna. Umaykami metten. Makapaellek met ni Cecil, ania? Wen ngarud, kasano kano ngamin a kumuttong? Ket no tunggal aggapu idiay plasa nga mapan agsumba, ket dumagas idiay tersena ni Nana Pilar nga mapan uminum iti Coke ken mangan iti biskuit a nagsam-it. Ay, unayen. Sa ket inton sumangpet idiay balayda, mangan manen iti rice. Sa pay sangagabsuon ti inapuyna, ken kanayon a karne ti sidana. Awan a ngarud no kasta. Awan serbi adi ti panagsumsumbana. Awan a nga talaga. Ta kalpasan ti panagsumbana, ipapasna met ti mangan a mangan. Papananna ngay, no saan a lumukmeg a lumukmeg? Huh! Salbag ketdi, diak kayaten. Ha? Ania't ibagbagam a dimo kayaten? Diak kayaten ti mapan agsumba, Nana. Apay ngay, sayang a. Oho, awan met la ti serserbina ti isursuro daydi a bading. Wa nga effect met. Ania? Hay, nonsense a Zumba. Nagsaysayangak laeng iti orasko idiay. Mano nga aldaw? 2 weeks ko naman. Ha? Diak kayaten a talaga. Saanakon a mapan inton bigat. Isuda lattan. Hay, agbanbannogak la kunak. Sayang laeng ti orasko kunak manen. Ay ket, sayang a no saanmo nga ituloy. Saan, Nana. Ti orasko ti sayang. Ania la ketdin. Ay, ilakuannak man ketdi iti Coke, ta ne, nabisinanak manen a napan nagsumba. Apay nga imbagbagam a saankan a napan? Sayang a. Diak kayaten. Nonsense met ti isursuro daydi a bading. Ania? Kitaem man ti bagik. Panagkunak ket ad-adda pay ketdi a limmukmegak. Ha? Awan a talaga ti serserbi ti isursuro daydi a bading. Hay, nako! No ammok la koma a kastoy gayam, saanakon a napnapan. Sika ketdi met. Pabasolem pay laeng ti agisursuro. Na, ta apay nga isakitmo daydi a bakla? Apay, crush mo? Ania? Saanakon a mapan inton bigat. Never! orasen, ngem awan pay ni Cecil nga umay. Wen ngarud, amangan ketdi met no saan nga umay. Ngata a. Amangan no nauman. Ania't pakaumaanna ngay? Ket makitam met tunggal malpas ti panagsumbatayo, ket kanayonna nga ibaga a nabambannog kano. Mabannog a talaga, a, ta kasdiay kadakkel ti bagina. Agkalinduosan no kua. Awan pay met nga agpayso. Ala, saantayon nga urayen. Agsumbaday ketdin. Umayto latta no umay. Ay na, kunak la ketdin no siak laeng ti nangibagaanna iti kasta. Adda pay met gayam ti sabali. Hay, unayen daydiay a Cecil. Masabatkonto laeng. Pagpiangpiangek ti lubongna ti awanan bain a babai. Ibagana nga uray kasano ti panagsumbana ket saan a kumuttong, gapu ta awan kano ti serbina ti isursurom. Unayen, kasano koma ngamin a kumuttong, nana? Awan a talaga ti serbi ti panagsumsumbana, gapu ta tunggal malpas nga agsumba, mangan met a mangan. Dayta ngarud. Uminum iti soft drinks ken mangan iti nagsasam-it. Sa ket ti labayna, saan a malagto ti kabalio. Kasano ngay a kumuttong iti kasdiay nga aramidna? Ania la ketdin aya? Ala, ibagamto dayta kenkuana no agsabatkayo. Bagaam, tapno saan a sika ti pabpabasolenna a makagapu no apay a saan a kumutkuttong. Oh, apay a kasta ti langam, friendship? Kasla makaung-ungetka nga ania? Marurodak man iti daydiay a Cecil. Agasem man ti aramidna. Ibagbagana gayam iti liklikudak nga awan serserbi dagiti sursurok a panagsumba gapu ta saan kano met a kumuttong. Ania? Saan laeng a maysa a tao ti napanna nangibagaan. Amin sa metten a kaarruba ket napanna imbaga dayta. Ay, unay metten ni Cecil. Ta sika pay a talaga ti akimbasol. Basolna a, ta kalpasan ti panagsumbana, kumanaan met. Kaan a kaan. Isu pay a, ken uray madama ti sumba, ket ibagbagana a mabisin kano. Ay, ibagaamto man. Ibagam kenkuana nga uray mabisin kalpasan ti panagsumbana, saan a mangan iti adu. Ta ad-adda a lumukmeg a talaga. Saan a madisiplinaan daydiay no maipapan iti makan. Ammom metten, arsab daydiay. Hay! Ania la ketdin aya? Annay ko! Nagawan a bainmo a babaika? Apay nga agsipatka met lattan a, bakla? Ania't basolko kenka? Kunwarika pa? Ha! Sika, a? Kalpasan ti amin nga efforts ko kenka, adda gayam ti ibagbagam iti liklikudak. Ania? Ha! Apay nga imbagbagam nga awan ti serserbi ti isursurok maipapan iti panagsumba, ha? Kua. Siak kadi ti awan serserbina? Wenno sika ti awan disiplinana iti makan? Sumungbatka! Mare. Tapno ammom ania, nagsakit ti nakemko kenka gapu iti dayta a naammoak. Pasensiaka koman, kumare. Pasensia ta rupam, salbagka ketdi. Pabasolem dayta ngiwatmo no apay a saanka a kumuttong uray agsumbasumbaka. Gapu ta kabukabka met. Siak ketdin ti pabasolem. Nagawan a bainmo. Ania, nagawidka nga agap-apros iti pingping. Dayta ti maganabmo. Dika latta ngamin agulimek. Pabasolem pay ti sabali a tao. Ha? Ay na, Cecil, baliwamon dayta nga ugalim. Husto ti kuna ni bakla kenka. Dayta bagim ti pabasolem no apay a saanka a kumuttong. Ania? Ta uray siak nga asawam, napaneknekak dayta. Tunggal aggapuka nga agsumba, ipapasmo met ti mangan a mangan. Nagadu a labaymo. Papananna ngay no saanka a lumukmeg a lumukmeg? Ania? Samo pabasolen ti sabali a tao. Awan a, Talaga a makaramanka iti tungpa iti naunget a bakla. Aniaka la ketdin aya? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.